Lḥemdullah. Lḥemdullah, axxam iwenneɛ, yeɛmer zik-nneɣ. Tura xaṭi. Tura ma axxam, ur nesɛi wara axxam. Ur nesɛi wara axxam. Ulac. Tesdermit akk. Axaṭer uqbel ad yemmet baba, ad t-irḥem Rebbi, yella deg wussu, tfehmeḍ? Ini-k ma mmuteɣ, atan ǧǧiɣ-awen-d lkenz, lkenz. Lkenz. Deg lsas, ddaw lsas. Ddaw lsas. Yemmut baba yumayen. Yumayen. Nhudd axxam-nni. Nettnadi ɣef lsas. Nettnadi. Ur ttɣimi ara, xali. Tufam-asen-d waqila. Nekk i yufan. Tɣeẓẓem i tufiḍ. Ɣeẓẓeɣ s derma. Agda acu i d-yekteb? Ini-k ma d argaz i tellam, ɛawdet lebni. Taqdim, taqdim, taqdim. Iẓra belli mačči d argaz i yesɛa. Ur nɛawed ara, ur nɛawed ara akk lebni akk dayen. Neqqim kan akken light. Aṭas n ibar. Après ṭṭfeɣ-d abrid-iw ar wasif. Temmut kan tmeṭṭut-iw, lḥemdullah, yeɛni, lḥemdullah. A Rebbi di leɛnaya-k. A Rebbi d awin, awin, as akka awin. A Rebbi, ur ḍeɛteḥcmeḍ. Sixef deg warrac n likul. Après, imaren. Salima, Allah ibalij, Salima. Zedɣeɣ weḥd-i, lḥemdullah. Ttafeɣ iman-iw akka deg axir. Tura, ncallah, ad yaweḍ wass ad txedmeḍ tameɣra, ad tɛiwdeḍ, ur tettɣamaḍ ara akkagi, ad k-d-as akken nefreḥ, ncallah. Ad k-nɛiwen ma nezmer. D acu ɛiwdeɣ? Ad tɛiwdeḍ zzwaǧ, ncallah. Ad ɛiwdeɣ zzwaǧ? Ad wexxreḍ akka deg wasif-nni. Ala. Ttagadeɣ. D taqdimt, aɣaṭer, ad k-iqqar d taqdimt. Dagi ucawi yettaḍs. Giḍ aw tiktarun dagi. Ɛni la salle i truḥ? Après la salle, après la salle. Ad tteffɣen les problèmes face à face. Wagnu n Tizi Uzzu. Wagnu n Tizi Uzzu. Zik, qqaren-ak tin dagi ad k-terr dagi. Tura tin dagi, nettat i yeẓran. Nettat i yeẓran. Zik ma d-tiniḍ uɣaɣ, uɣaɣ. Tameṭṭut. Tura ma d-tiniḍ uɣaɣ, uɣaɣ. Mačči tuɣ. Tiyita n daxel. Tma tiyita n daxel. Tuɣeḍ tiyita n daxel, yerna sdaxel. Sdaxel. Zik xaṭer zewǧen s nniya. S nniya. Tura d lekdeb akk. D lekdeb akk. Yezmer ad tt-temlileḍ, ad s-tiniḍ acḥal deg leɛmer-im, ad k-tini 25, après asma ad tt-taɣeḍ, ad truḥeḍ ma s-tɛeqdeḍ, ma s-tafeḍ 45. Ini-d kan leɛmer-im n ṣṣeḥ. D ṣṣeḥ. Après asma ad tt-tissineḍ, ad s-tiniḍ isem-im, ad k-tini Susu. Susu. Ad tt-tḥemmleḍ direct. Ad tt-terreḍ ɣer lekwaɣeḍ, ziɣ isem-is Muḥend Arezqi deg lekwaɣeḍ. Ini-d kan isem-im n ṣṣeḥ, ur skiddib ara. Après tura yeqwa lekdeb. Ulac akk laman, akk yeqwa lekdeb. Yella lekdeb ar teḥdayin, yella ar warrac, ar yergazen. Yella lekdeb akka d wakka. Kečč mi tzewǧeḍ akken la première fois qbel ad temmet, ad terḥem. Deg zzman, zik i tzewǧeḍ, aṭas aya. Nniya. Amek i temyussaneḍ kečč mi tzewǧeḍ? Ulac tilifun, ulac. Normal kan akka. Zik zewǧen, ulac akk tilifun, ulac akk. Awa, zik yella l'ambiance, tella nniya, kullec. Tura xaṭi, neɣ tura dayen. Tura xaṭi. Tura d'ailleurs, deg tmeɣriwin tura, xeddmen snat leɛwayed. Snat? Xeddmen leɛwayed n Fransa, nxeddem leɛwayed-nneɣ. Amek, par? Ad zewǧen, ma s-ixdem akken taxatemt. Après, ad gezmen la pièce montée. Wani wa la pièce montée? Mačči nneɣ. N Iṛumiyen akk, l'Européen akk. Après ad ruḥen ad ččen seksu. Leɛwayed-nneɣ. Yesɛa taḥbult. Yesɛa taḥbult mellalin. Après ad ruḥen ad ččen seksu. Ma ččan seksu, teqqim tranquille. Seksu neẓra amek. Leḥwayeǧ-nneɣ, nneɣ. D aya. Ata. Même ccḍeḥ yemxalaf. Ih, timeɣriwin mxalafent, lqurṭuj yemxalaf. Amek i yemxalaf? Yemxalaf. Zik ad d-tawiḍ tislit, tislit. Zik. Ad d-tels am itqecciren n JSK ar daxel. Ad d-ternu taqendurt n JSK alma d dagi. Ad texdem abaggus-ines, ad tessiri abaggus-ines alma temlal timiṭ. Salim live, Salim live. Awa xilla glan ana. La tronçonneuse, ad texdem yiwet tessers dagi, ad ternu yiwet tessers dagi. Ad texdem zzihni la 41 umutur. Ad texdem agusim, taẓult. Xaṭi, xaṭi, xilla glan, xilla glan. Aqerdun, a sidi, kullec, ad texdem axxam. Tura ilaq ad s-tawiḍ ɣer lkufur, ad tt-id-pinturiḍ, a sidi. Ɛni d pinturi? Pinturi, 30 milyun. Ɣlay? L'appartement. 30 milyun. Ad texdem lesfur-nni n uɣyul ukan n plastik, a sidi. Ad texdem aẓakwal-nni n plastik. D mmi-s ad tessired, ad teḍra-yas i gma. Lɛefsa-agi? Amek? Ay, yewwi-d tameṭṭut-is, tedda d tislit. Après, xaṭi, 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 mačči waɛd-s naḍen, mačči waɛd-s naḍen. Aw! Nniɣ-as i gma, anwa i d-yewwin Ḥasan Aḥras s axxam-nneɣ? Ɛni tewwim-d Ḥasan Aḥras ad iɣenni, ini-ak d tameṭṭut-iw. Nniɣ-as d tameṭṭut-ik tihin, ini-ak d tameṭṭut-iw. Nniɣ-as bon courage. Safi tuɣal d tayeḍ. D tayeḍ. Ad tban-d mɛid ad d-tiniḍ axxam aqdim. Ad d-tiniḍ d taggara n lexrif. Tban-d light. Uma ma tesɛa sser. Mebla akk les couleurs tesɛa sser. Iwacu ma txedmeḍ akk les couleurs-nni akk? Zzin iɣleb-it sser. Ṣṣeḥ, ṣṣeḥ. Yemxalaf akk. Même ccḍeḥ yemxalaf, le cortège. Le cortège akk yemxalaf akk. Même ccḍeḥ daɣen. Zik le cortège, par exemple, argaz ad irkeb dagi, tameṭṭut dagi, amɣar dagi, neɣ tamɣart, a sidi, lbaraka, ad d-awin le cortège. Ti, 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 ti. Muḥend Arezqi, ça va, labas, ɛeddi-d ad teččeḍ seksu, yella l'ambiance. Même argaz-agi yeṭṭalay tameṭṭut-is, s leḥya, s leqder. A tiwidayt. Ad temsawalen ara s imeslay, s yismawen. A tabandit. Yella l'ambiance. L'ambiance. Tura xaṭi. Tura? Tura ad irkeb da, nettat ad terkeb da, netta ad inehṛen. D isli ara d-inehṛen. D isli ad d-inehṛen, ad tt-id-yawi. Zik qqaren ti, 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 normal. Tura yettṣuni, tilefdin medden belli uɣaɣ. Walit-d. Walit-d a medden. Amek i yeqqar tura? Ti, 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 d acu yuɣa? D'ailleurs, ad zewǧen 2 mois, 3 mois, c'est pareil. Lberru is aṭas tura. Aṭas. Zik nxeddem timeɣriwin. Ur sɛeddi ara nxeddem berru s waṭas. S waṭas. Ad ilin iḍebbalen, ad yili berru. Lberru i iteddun tura. Anta ɛemmi-k. Même ccḍeḥ yemxalaf. Yemxalaf mliḥ. Zik tiḥdayin, yeɛni sɛant ḍerwa ḍerba qrib izger medden. Zik ur terked ara. Ad s-tili lqaɛa. Ad terked taftilt kan akka. Ar din akka teṭṭalay. Même truḥ s axxam, ar din ad teṭṭalay. Yella leqder, tella leḥya. Yella leqder. Tura amek i ceṭṭḥent? Par exemple, d lemri. Safi d lkumba, wagi. Le concours. Le concours. Iɛawed akk lweqt. Normalement ad tefreḥ, ad tefreḥ akka. Même timɣarin. Timɣarin amek i ceṭṭḥent? Ad d-taweḍ ɣer lqaɛa, tizmar ad teqqen taɣaṭ zdat tqaɛet. Ad texdem kan akka lbist-as. Mɣar lbaraka. C'est un plaisir. Ad d-taweḍ ɣer yesli. Kulci mebruk, ncallah amenzu d lɛebd, ad tuɣal. Amenzu d aqcic i qqaren aqerru. Amenzu d lɛebd. Ayɣer? Zik amenzu d aqcic. Tura amenzu d lɛebd. Ayɣer? D'après les produits chimiques, yezmer ad k-d-iffeɣ d timsaḥ. Yezmer ad yernu akk lɛeqliya, ṣaḥ. Ya, tura yezmer ad k-d-iffeɣ d akrukudil, neɣ wissen akk d acu. Imxalaf ccḍeḥ. Même les jeunes, les jeunes. Les jeunes. Zik. Armi d taqerra. Ya qasi, ya aɣebbar, liḥala. Tura llan kra ceṭṭḥen akken, llan kra ceṭṭḥen akken. Mxalafen. Llan kra tura amek i ceṭṭḥen. Sma s leɛqel-is akk. Wagnu n Tizi Uzzu, wagnu n Tizi Uzzu. Sma ur ixeddem ara. Almi ifuk Remḍan. Yestufa. Agi wagnu n Tizi Uzzu. Asmi xedmeɣ d apompier, iruḥ-d yiwen akkagi. Txedmeḍ d apompier? Iruḥ-d yiwen akkagi, lmudel-agi. Zeɛma iwacu ad iruḥ d... Ad ixdem. Amek ay... Anda dagi? Nekkini deg lbiru i xeddmeɣ. Wagnu n Tiqubɛin. Wagnu. Nniɣ-as, nniɣ-as. Maca ɛeslama, anɛam. Ɛeslama. Ini-k bɣiɣ ad xedmeɣ d apompier. Direct. Ay axeṣṣar-iw. Akka besma. Acu ad xedmeɣ? Ini-k ad smenɛeɣ akkit, ini-k nekk ḥemmleɣ. Salima live, Salima. Iḥemmel les risques. Iḥemmel les risques. Nasi argaz lɛali, ur zmireḍ ara, ur zmireḍ, même pas ur zmireḍ ad tessenseḍ ula d abrik. Ad tesmenɛeḍ iman-ik. Ur zmireḍ ad tesmenɛeḍ iman-ik. Am lmudel-agi. Am lmudel-agi. Icɣel ṭṭamen-nni n taddart. Am ṭṭamen-nni. Am ṭṭamen-nni n taddart. Kečč yesteɛlef neɣ toujours? Aniwa? Ṭṭamen. Ça va. Neɛdel, ma mačči mliḥ. Temlaɛim akkagi? Tuɣal ɣer taddart? Zik. Xaṭi, dayen. Dayen. Tameṭṭut-ik temmut, ad tt-yerḥem Rebbi. Zzwaǧ ur tugiḍ ad tɛiwdeḍ. Tettiliḍ deg wasif. Safi, tura keččini dayen. Dayen. Deg wasif ad kemmleɣ deg ddunit-iw. Deg wasif. Deg wasif. Din i ttafeɣ iman-iw. Tettafeḍ iman-ik akkagi? Aha, tettekkseḍ afud, aha, tessefraḥeḍ. Ad tafeḍ ccwiq, ad tafeḍ. C'est un plaisir. Ttaruɣ, ttaruɣ. Xemmeɣ yiwen usefru ɣef tmeṭṭut-iw. Fell-as. Ça va. La, ur iḥuza ara. Normal. Qqar-as ul-iw. Mon cœur. Mon cœur. Qqar-as ul-iw yegguli. Fell-am yettruli. Ay udem uḥuli. Ul-iw d amutur, icudden ɣer lpur, am tɛeyyu n traktur. Refdeɣ lkas n Fanta, walaɣ udem-im d tafeḍna. Refdeɣ lkas n Pepsi, walaɣ udem-im d tixsi, ya Ṛebb n lerbub, fell-am i kkseɣ acebbub. Baba wagi xemɛet fell-ak. Tizi Uzzu Wagennun, Tizi Uzzu Wagennun. Atan. Tizi Uzzu Wagennun. Après, ttɣamaɣ dinna deg wasif, ttafeɣ akk iman-iw. Icenna, tcennuḍ akkagi? Deg wasif? Tuɣac, ma tella tuɣac i txedmeḍ keččini. Xemmeɣ yiwet. Txedmeḍ yiwet taɣuct? Ɣef wacu i tt-txedmeḍ? Ɣef leqraya. Ɣef leqraya en général, akk. Neɣ ɣef umecṭuḥ, ɣef umeqqran. Ameqqran, amecṭuḥ. Paroles et musique. Xaṭi. Les paroles kan, la musique, ufiɣ-d les chanteurs akk ttakren, ukren-d. Ttakren akk, ukren. Lɛali ma tcawreḍ bab. Ncawer-it, mais normal. Bab n taɣect-nni ma tcawreḍ. Ah. Ddmeɣ taɣect-nni Kamal Cennani. Kamal Cennani. Ad nziɣ akken, ya la la la, tasarut truḥ-iyi. Ya la la la, susem-iyi lwehmi. Tɛawdeḍ-as imeslayen. Ah, qelbeɣ-tt akk. Ya ṭra, amek i d-teffeɣ taɣect-a? Ha? Ah, ad k-tt-id-iniɣ, d acu ma teɛreq-ik kan i tesmeḥ. Maɛlic, ad tt-txedmeḍ. Ah, qqar-as, ay, la la la, tani kecmeɣ ɣer la crèche, ay, la la la, yebda yettimɣur uqcic, ay kecmeɣ ɣer lakul, ay irfed iman-is, yebda yesmuhbul, yebda ikeččem-it lvis, ay, la la la, tani iɛedda primaire, ay, la la la, s les jetons i yettqemmir, ma d-yaweḍ ddeftar, heggi-d lɛaṣa, ccix as-iqqar حمار في المدرسة. Ay, la la la, tani iɛedda ssuyam. Ay, la la la. Tizi Uzzu Agennun, Tizi Uzzu Agennun. Ma ilaq ad iɣer, netta occupé, ma di lixtibar yerra-tt lweɛd coupé. Ay, la la la, tani iɛedda lycée. Ay, la la la, la yesseḥmu deg ukersi. Ma ilaq ad ifhem, netta yettdragi, di lfuruḍ yewhem, yeqqar-as d acu d wagi. Ay, la la la, iɛedda ar tesdawit. Ay, la la la, lkust iɛeddan yewwi-t. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa mliḥ, mliḥ a Mass. La, la, la. Tecbeḥ, ah. Ah. Tagi ɣef leqraya. Ɣef leqraya. Ah. Axaṭer leqraya d lɛali. Lɛali. Ah. Atan. Mi d leqraya ad nuɣal alamma d tuɣac-agi, yeɛni, ah. Ah. Teɣriḍ akka deg likul neɣ leqraya n ddunit, neɣ? Ɣriɣ, ah. Tessawḍeḍ akka s leqraya, aṭas i teɣriḍ? Ur ɣriɣ ara mliḥ, mais ɣriɣ. Azal-ik. Ah. Ɣriɣ leqraya n likul, leqraya n berra, ɣriɣ-tent i snat. Lɛali-tent i snat? Lɛali-tent i snat. Anda, acḥal i teɣriḍ deg likul, anda teɣriḍ? Anda? Nekkini ɣriɣ ɛawdeɣ-as i sixième rebɛa tikkal. Iho. Rebɛa tikkal? Rebɛa tikkal. Ɛni ur tesɛiḍ ara les moyens ad teɣreḍ? Mačči les moyens ur sɛiɣ ara. Nekk bɣiɣ ad découvriɣ sixième d acu-t. Ad t-découvriḍ d acu-t? Eh ben, découvriɣ-t-id. D acu teqqareḍ? Ufiɣ-t zdat n cinquième uqbel septième. Iṣeḥḥa. Oh, découvriɣ-t-id. Yelha. Eh ben, ɛawdeɣ-as, ɛawdeɣ-as, ɛawdeɣ-as. Ɛawdeɣ i sixième, ziɣ uɣaleɣ ttalaseɣ la classe. Uɣal meqqreḍ. Tisura la cantine ɣur-i ttilint. Tuɣal d ameqqran deg likul. Awa, tiziwin akken, awa, ccix-nneɣ lḥal seččayeɣ, uɣaleɣ seččayeɣ ɣef yemma-s, ma ur tt-yuɣ wara. Ma tmeqqreḍ deg primaire. Talmu neɛdel mliḥ. D aqdim, daxel-nni, d aqdim. D aqdim, d aqdim. Ah. Après, découvriɣ-d gar leqraya n ddunit d leqraya n likul, la différence tameqqrant. Par exemple. Ad d-tebduḍ leqraya n likul. Un plus un. Deux. Deux. Ad d-tebduḍ leqraya n ddunit, un moins un, deux daɣen. Normalement zéro. Normalement. Wdina leqraya n likul, mais leqraya n ddunit, un moins un, deux daɣen. D ayen isewhamen, ah? Amek? Ad d-tebduḍ un plus un-agi n likul. Deux. Deux. Mais un moins un, deux-agi d tawaɣit, ay d-nɛami. D tawaɣit mliḥ. Saḥit. Ad d-tebduḍ tameṭṭut. Enceinte, s tadist. S tadist. Un. Un. Après, ad d-aruɣ moins un. Ad yuɣal deux. Ad yuɣal deux. Ad uɣalen deg sin yid-sen. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. D la philosophie tagi. Ça fait un moins un. Un moins un. Deux. Tagi leqraya n ddunit. Tagi leqraya n ddunit, bien sûr. Leqraya n ddunit daɣen tesɛa azal-is. Tesɛa azal. Tesɛa anda teqwa, anda telha. D aya. Yerna zik teɣriḍ mebla les moyens zik, ah? Ah, ur sɛiɣ ara les moyens, ulac. Ɣef berra tettruḥuḍ ar likul, ɣef berra. Zik xuṣṣent les moyens, mačči am tura. Mačči am tura. Ah. Zik tura tilawin ad tawi mmi-s ar primaire, ad tɛass dinna alamma d tameddit. Tizi Uzzu Agennun, Tizi Uzzu Agennun. Zeɛma tugad fell-as ad takuri. Tagi Tizi Uzzu Agennun. Alamma d axxam, après tceggeɛ ar tḥanut, taḥanut-nni tebɛed ɣef primaire-nni. Primaire tnajel. Ur tɛuss ara akk. Après découvriɣ-d aziɣ tilawin, mačči d mmi-s i tḥemmel ad tawi. Zik ttemlilin deg tala. Tala. Tura ttemlilin deg primaire. Ulac uɣilif, ulac uɣilif. Sma, ulac aman deg tala? Ulac anda mlilen, anda temlil. Deg primaire. Après, asmi ad temlil akken deg primaire. Ad temlil tameddakelt-is. D acu as-tini? Ad iɣer mmi-m azekka, ad iɣer. Ihi ad nemlil. D aya. Ma ur yeqqar ara d tawaɣit. Ilaq ad iɣer. D win akk d l'ambiance. Kul zik nṣaḥ weḥd-nneɣ, li kullec wa ɣ-yettawi. Normal nekni, axaṭer zik iwacu nekni? Imawlan-nneɣ aṭas di ssaɛa 9 n dderya, 10, 12. Allah ibarek. Dderya. Normal, tesma zik ma iruḥ lbacir ila Naṣer, aṭas i yella. Iɛmer uxxam. Tura ṭafeḍ sɛan sin dderya neɣ yiwen d nnefṣ. Yiwen d wezgen, alors, ad d-knu di la caméra akken tebɣiḍ. Lmuhim knu ar lqaɛa. Ad d-knu di lqaɛa. Même zik aṭas leɛfayes i yellan. Zik daɛni ulac aportable d tibratin, d astilu akkit. Maɛlic, ila tcufi, aṭas i yellan, maɛlic. Maɛlic. Akken d-teslak neɛni taɣect tabaḥant, Allah ibarek. Tesɛiḍ la voix daɛni? Tesɛiḍ la voix, acu ur tcennuḍ ara? Ha? Acimi ur d-tessuffuɣeḍ ara tisfifin? Ur ttɣenniɣ ara, yuɛer. Ayɣer? Tura ma tɣenniḍ am wigad n zik, ur nezmir ara, ma tɣenniḍ am wigad n tura ur ilaq ara. Axaṭer ifnanen n zik ttekksen ɣef ulawen-nneɣ. Wigad n tura ttalin-d ɣef ulawen-nneɣ. Sma yella ɣef wul-ik yella. Alors ur nezmir ara. Atan. Txeddmeḍ isefra? Ur ẓriɣ ara ma txeddmeḍ aẓawan, yeɛni lmusiqa, neɣ ma xeddmen les recherches. Lmusiqa? Tettekkes ṛṛuḥ i lala, neɣ? Xaṭi, ttekkseɣ-d lmusiqa kini, ttekkseɣ-tt-id deg wasif, ttekkseɣ-tt-id ar les animaux. Sma keččini lmusiqa naturelle i tettett. Les animaux, iɣersiwen. Solfège. Tamam. Din i tt-ttekkseɣ. Amek, par exemple? Ad ddmeḍ, par exemple, ddub. Llurs. Llurs, llurs. Awras. Awras. Ad ddmeḍ ddub, ad d-ternuḍ ṭṭubba, txedmeḍ s lmusiqa. Ddub d ṭṭubba. Ddub d ṭṭubba. Ur ttemlilin ara kan, ha? Zemren ad tessemlileḍ. Amek ara tessemlileḍ, amek ara txedmeḍ? Ad ddmeḍ ddub, ṭṭubba. Ddub, ṭṭubba, dbu, dbu, dba, dbu, dbu, ṭṭubba, dbu, dbu, dba, dbu, ṭṭubba, dbu, dbu, txedmeḍ lmusiqa. Ad terreẓ kan aqerru-k, ad yella mieux, ṣubb. Akken i xeddmen tura. Ddub, ṭṭubba. Akken i xeddmen tuɣac tura. Wwiɣ-as tḥerq-iyi, nuɣal d baba-s, nɛedda ur ǧuǧ di sɛeddaɣ s uskutur, walaɣ-tt ɣer ubalkun, teṭṭal-iyi-d, ṭṭalleɣ, teḍsa, teḍsa-yi-d. Atta. Tagi tura d la chanson. Akken i xeddmen. Akken yeshel. Yeshel, finalement, ad tɣenniḍ. Ur bɣiɣ ara ad ɣenniɣ. Ur bɣiɣ ara kan ad tɣenniḍ. Ala. Ṣaḥ, ṣaḥ. Akka i yelha mliḥ. Ur bɣiɣ ara ad tɣenniḍ. Usmeḥsis akk yifennanen n tuɣac akka lɛali. Llant. Anta taɣect i k-iḥuzan akka, yeɛni, neɣ i tebɣiḍ ad tessneḍ? Tella tinna n Ayt Mangellat. Anta? Iɣenna-tt en 72. 72. Atan ami aḥeqq ami, ṣṣellaḥ u lfellaḥ kra yettẓalla ṣṣbeḥ. Aḥeqq ass-a deg umcic leɛmer lexbic. Ar d-iniḍ fell-i tt-iɣenna. En 72. En 72. Uqbel ad d-laleɣ. Uqbel ad yezweǧ baba. Ad d-iniḍ fell-i. Akk inu. Anta taɣect-agi, a Mass Ḥasan? Anda i s-iqqar akken, ula d nekk sɛiɣ lebyan, neɣ balak d lebniya, simmal yettbeddil zzman, tettbeddil lɛeqliya. Irgazen at nnif ɛyan xedmen ṛṛay, a Saɛdiya. Irgazen at nnif ɛyan xedmen ṛṛay, a Saɛdiya. Mlaleɣ-tt-id tceṭṭeḥ, merḥba s min iserwal. Teqqar-as iyyan ad nruḥ d lficṭa la newwal. Tizi Uzzu Agennun, Tizi Uzzu Agennun. Première tnajel. Terra-t-i terda leḥwal. Ṣṣek d ssaɛa deg ufus, ṣṣifa-ines tessewḥac. Acimi tesseṭlaq ṛṛus, tesseḥsas ttawal di leṭrac. I tewwet argaz-is s lmus, tegra-d lḥebs lḥeṛṛac. Tizi Uzzu Agennun, Tizi Uzzu Agennun. Tegra-d lḥebs n Buɛziz. Ṣaḥit. Ṣaḥit. Tigi tuɣac n zik. Am tmeɣriwin n zik. Aya ṣaḥ. Kif kif. Tuɣac n zik am tmeɣriwin n zik. Kal. Sɛant azal. Yella umeslay, yella kullec. Tura mi d-mmektaɣ tmeɣriwin-agi, ad d-ttmektaɣ lɛefsa. Ya, zik talmu akka d-ɛerḍ yiwen ar tmeɣra, ad truḥeḍ, ad tseksu, truḥeḍ. Après, tfakkeḍ seksu, tekkreḍ ad truḥeḍ. Tizi Uzzu Agennun, Tizi Uzzu Agennun. Tizi Uzzu Agennun. Tura ma txedmeḍ tameɣra s yidrimen, ad hedren fell-ak. Ma s yidrimen. Ad hedren fell-ak. Ma txedmeḍ bla idrimen, ad hedren. Ṣaḥit. Ma tewwiḍ lkurṭij. Azul, azul. Fell-ak. Fell-ak. Ma tewwiḍ lkurṭij. Ad hedren fell-ak. Ṣaḥit. Ma tuɣeḍ tameṭṭut tecbeḥ. Ad hedren fell-ak. Ṣaḥit. Ma tewwiḍ tameṭṭut tecbeḥ. Ad hedren fell-ak. Xaṭi, mačči qawec. Tizi Uzzu, Tizi Uzzu, Wagennun, Wagennun. Tqubaɛ. Baba, wagi d asmekti kan. Wagi d asmekti kan. Tizi Uzzu, Wagennun dagi. Tnaj. Ad txedmeḍ akken i zik. Neɣ akken tura. Xaṭi ad txedmeḍ am tmeɣra-nni n zik. Akken i zik, c'est un plaisir. 100%. Ma d-tawiḍ tislit s axxam, ma d-tawiḍ zik tislit s axxam, zik i tettɣenni. Tuɣac d lferḥ akk. Ad d-tawiḍ tislit s axxam, tettɣenni tina, "Freḥ ay axxam, ifuk ṭṭlam, la, la, la." Efreḥ ay axxam ifuk ṭṭlam. I teslit d acu i tettɣenni? Teslit? Ad zhuɣ ad urareɣ d argaz lɛali uɣeɣ, yalla, yalla, yalla. Après yemma-s n yesli, ad taɣ tkufrar da, urfan, iɣeblan, iḍulan, lmacakil. Ad teqqim weḥd-s deg teɣmert-is i tettɣenni. Kra i xedmeɣ lxir iruḥ, yalla, yalla, yalla. Tkufar. Tira, tečča tiyita n daxel useqqi. Axaṭer tura timeɣriwin. Zik ad d-ɛerḍeḍ 20, ad d-ruḥen 20. Susem ad slen, susem ad slen. Tura ad d-ɛerḍeḍ 20, ad d-ruḥen 120. 120. Ad d-awi xalti-s, ad d-awi ɛemti-s, yelli-s. Susem, ila wa yeslen, susem. Iya, nam tɛelleḍ ṣṣala, lazem taqliwin, neɣ ayen. Allah. Iɛawed akk. Ih, dayen. Bien sûr. Ncallah ad txedmeḍ tameɣra, ncallah, bien. Ncallah, tikkelt-agi ad tafeḍ iman-ik, tikkelt-agi. Mačči ad txedmeḍ tameɣra, ad tafeḍ iman-ik. Ncallah. Ncallah, ya Rebbi. Ncallah, ad txedmeḍ akka d-yenna kan. Ncallah, ata. Uqbel ad uɣaleɣ ɣer tuɣac-nni. Dayi kan ara. Naɛam. Yesla, teffɣeḍ ussan-agi. Anida? Truḥeḍ almi d timura-ina n Biskra kan tuɣaleḍ. Sedra i d-tuɣaleḍ. Ruḥeɣ ɣer Lukran? Ǧiha lxarij, kan truḥeḍ tuɣaleḍ. L'Iran. Ruḥeɣ. Ruḥeɣ kan tuɣaleḍ. Ruḥeɣ ɣer Saɛudiya. Truḥeḍ? Amek armi teggaḍ kan tuɣaleḍ, neɣ? Uɣaleɣ direct, tarwa akk dinna. Tmenɛeḍ, lḥemdullah, tmenɛeḍ. Xaṭi menɛeɣ, xaṭi menɛeɣ. Tarwa akk dinna mi uɣaleɣ. Mačči kif kif, mačči uɣil. Ula d aḥewwes kan. D aḥewwes kan, après tuɣaleḍ kan tekka. Uɣaleɣ d aḥewwes. Uɣaleɣ d aḥewwes daɣen ar dagi. Par avion i d-tuɣaleḍ. Xaṭi, par missile. Par missile, d amissile, s umissile i d-ddiɣ. Aǧǧel a wi ttferriǧen, aǧǧel a wi ttferriǧen. Allô. Après terriḍ anda nniḍen neɣ dinna kan? Iɣ dinna kan. Rriɣ cwiṭ ar Marikan, teɛǧib-iyi. Ar Fransa truḥeḍ? Fransa ruḥeɣ. Truḥeḍ? Xaṭer tesɛiḍ waqila gma-k dinna, neɣ? Ha? Tesɛiḍ waqila gma-k dinna, truḥeḍ? Ttruḥeɣ ar gma, yumayen ttuɣaleɣ. Acu ma teqqimeḍ ara dinna? Ur ttɣamaɣ ara, yumayen kan ad qqimeɣ, yumayen ad d-uɣaleɣ. Acuɣer yumayen, ẓer ara xeddmeɣ? Xaṭi, ad dewceɣ, ad d-uɣaleɣ. D aya? Ɛni ulac aman dagi? Ur nesɛi ara aman dagi, tuɣal deg 3 mois. Safi, suxuḍ a Fransa, tdewceḍ, ad d-uɣaleɣ. Ad ruḥeɣ Fransa, ar gma, ad dewceɣ, ad d-uɣaleɣ. I waman kan? Aman yeḥman, sɛan aman yeḥman, aman isemmaḍen. Yak ur nesɛi ara dagi. Tizi Uzzu wagi nun dagi. Yerna d wasif i tezdeɣ. Teddiḍ rubini d nnefs. Après, ad truḥ ar gma-s, ad tdewwec, ad tuɣal. Atan. Tdewreḍ akka cwiya deg Fransa neɣ juste? Wellah arma dewreɣ. Ma yesɛan ara akk amkan lɛali. Nif-iten. Nif-iten dagi. Nif-iten dagi, c'est un plaisir. L'ambiance, lberwi. C'est un plaisir. Bien sûr. Ad iḥrez Rebbi. Uɣaleɣ-d dayen. Dayen, acu am d-yenna, weltma, dayen, gumman ad susem. Ad d-yili termast. Ad uɣaleɣ. Ad uɣaleɣ direct. D acu, akka d tisawent ma i d-tɛerḍeḍ. Tfehmeḍ? Skalmi arrac-nni. Tfehmeḍ? Ttḥadar iman-ik, neǧǧa-yak lehna. Yɛṭik ṣṣeḥḥa, Mass Qerḍaḥ. Ṣaḥḥa, a ḥbibi. Yeɛni, aṭas, aṭas, yeɛni, min kkseɣ akken sqeɣ cwiṭ umeslay. Mazal tidwilin, ncallah, mazal ussan. Xaṭi, ma ur tuɣaleɣ ara. Mazal lfur. Ad ak-nini abrid n laman, ad ak-nini. Ṣaḥḥit. Mebruk lɛid-ik d'avance. Ṣaḥḥa lɛid. Ttḥadar iman-ik, mazal ussan. Ncallah. Ncallah, ur tfeqɛeḍ ara kan fell-aneɣ. Xaṭi, ur tfeqɛeɣ ara, ad ruḥeɣ kan, ad ruḥeɣ. Ruḥ kan truḥ. D aya. Ad truḥ ɣer nriẓ, ɣer Mliḥ, s l'euro. Akka ḥazer. Abrid n laman a Mass. Ṣaḥḥit a ḥbibi, ruḥ. Bismillah, ma tadar lɛali. Ɛṭik ṣṣeḥḥa.